mengendalikan. Nah, Mang Usup ini pacak manggil roh Nike Ardila. Cak mano, Mang Usup? Manggil roh Nike Ardila. Iyalah, make main jelangkung itulah. Jelangkung. Pacak nyanyi apo dio, gek? Lah, pacak. Cuman kito dewek yang main, yang denger. Yang lain dak cak denger. Mano mak itu, Mang Usup? Laju sih. Yang komunikasi. Laju serius gawe ni, baik-baik nak nyari ketawo, laju serius ini. Cerito hantu ini. Lah, jelas lah. Bangunlah mati. Cerito apo lagi? Antara alam gaib dengan alam nyato kan berbeda. Yo. Posisinyo. Jadi kalu kito ngunokan alam gaib, kalu kito ngunokan indera keenem, baru pacak kito nyingok wujudnyo, nampak. Baik suaro segalo macam. Tapi kalu idak, kito yang digilokenyo, dilolokenyo. Oleh Nike Ardila tadi? Iyo. Kito laju gilo. Lemak kalu dio hidup dak, eh? Nah, kareno itu namonyo kito dak ado komunikasi yang sealam. Lain beda alam. Di alam gaib, kito alam nyato. Berbeda kan? Alam zohir dengan alam batin itu berbeda. Ah, yo sudah, kalu mak itu agak lain cerito malam ni, agak cerito hantu-hantu ni, takut aku, ngeri. Nah, sudah. Kalu besok be lah kito ubah be topiknyo dak, eh? Iyo, iyo, iyo.